Bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans notre troisième épisode de notre série Engagée par nature consacrée à la RSE de notre entreprise. Après avoir exploré le pilier social et le pilier environnemental, aujourd'hui nous allons nous pencher sur le troisième pilier fondamental de la RSE, la gouvernance, et plus précisément sur l'accueil des nouveaux salariés. Pour moi, l'intégration, ce n'est pas qu'une simple formalité administrative, c'est une première étape d'une collaboration réussie. Quand on se sent bien accompagné et bien informé dès le premier jour, on trouve rapidement ses repères et sa place dans l'équipe. C'est pourquoi nous avons créé un livret d'accueil complet, comme un guide pratique, afin d'aider nos nouveaux collaborateurs à comprendre le fonctionnement de l'entreprise. Dans le livret, nous pourrons retrouver donc une présentation de l'entreprise, un organigramme clair pour identifier les équipes, les règles intérieures et les règles de vie collective, le plan des locaux et les consignes de circulation, ainsi qu'une présentation des risques professionnels et des mesures de prévention associées à chaque poste. Je reviendrai plus en détail sur une prochaine vidéo entièrement dédiée à la sécurité. Et c'est la fin de cette vidéo. Rendez-vous le mois prochain pour un nouvel engagement RSE. Parce que travailler ensemble, c'est aussi s'engager ensemble.